ma ei tea, mis töötab või? No, see punane tuli põleb või? ma ei tea, mis töötab. väga hea. Pare tuleb peaaegu koha peal ka vaata. Nice, Volvo. Täielik YouTube'i reklaam. Ja ära seda pane, seda lõika välja. Täielik YouTube'i kogunemine. YouTube'i kogunemine. Jah, ega me läheme edasi, võime auto ära viima kahjuks. Mul teeb Volvo sama häält. Ja selle jaoks sa pead kapoti all seda keerama, kus see punane gaas on 5 auguga ja siis keerad seda natuke paigast ära ja siis juba hakkab looma nagu. Tuleb ka sumpsist, tada. Läks. Tere! Tuuni Westfieldi endiselt. Oota, ma pean minema teisele poole. Pead minema teisele poole. Seda aken on nii ere, et vaata sinna kordoolis. Aken on nii ere, ma ei saa siin pool olla nagu. Nii. Westfield, mis teinud oled vahepeal? Nipet-näpet, no. Panime need amordid uued. Enne olid vanad. Vanad ei tundunud väga head. Upgrade isime mingi päris asjad, mis siin peal kirjas oli, ma enam mäleta. Gaz. Vaat. Need peaks olema päris idekad sellele pillile. Veetorustiku ja kogu seda majandust oleme siin teinud. See hakkab ka ühele poole saama. Siin vaja veel paisupaaki üks toru vedada. Siis vist äkki ongi jahutussüsteemiga ühel pool. Siin oleme keevitanud teist torusid ja paisupaagi teinud custom ja... Õlijahutisse on ka vaja midagi. Õlijahutisse on ka vaja, õige ja. Siin on nüüd otsad olemas, need olid ennem puudu. Ja. Ühesõnaga, siis siin ikka veits on teha veel. Mul see läks meelest ära. Ja sumpa hakkab juba nagu mingit kuju võtma. Alguses oli ainult kolle. Et nüüd oleme juba nagu läbi külje õue tulnud ja sukk ja katt on juba küljes. Sportkatalüsaator nagu. See jääb hetkel nii. Sellega me tulevikus vaatame edasi, kuidas me heli ka vaiksemaks saame, sest see on probleem nende masinatega. Et siia ei ole väga ilusat summuti pütti panna, mis summutaks ka, aga samal ajal näeks välja ka normaalne. Et mingit veoauto pütti siia külje peale ei tahaks riputada nagu, mis hääle maha võtab, aga näeb õudne välja. Ja otse läbi Simons on ka kehva variant, sest see on otse läbi ja see ei tee midagi. See lihtsalt ripub siin küljes ja häält maha ei võta. Sikkel võib-olla? Sikkel jah, mul tegelikult isegi on juba üks pütt soolas nagu, ma pean lihtsalt ära tooma. No viimased veel. Ja mis me veel siin teinud oleme? Nipet-näpet nagu, no. Vaata siia keskele, siin on kuredi sükene custom. Tead, kust sükest shifterit saab või? Ei tea või? Super hea shifter ma kuulsin nagu linna pealt nagu. Raketibaasid custom nagu. See on extra custom? See on extra custom, see on extra short siit ülevalt, sellepärast, et siia ei kannata nagu tavapikkusega kangi panna, vaata. Aga see siin vahetab käike juba meil, on omale koha leidnud, panin tähele siin tervelt 7 käiku nagu no. Kütusetrass jookseb meil siit juba nagu eest taha või tagant ette. Ta jookseb, meil siin on peidus nagu natuke need asjad. Ma võin proovida, kas me, mul juba voolikud ka küljes nagu, sellega natuke keeruline nüüd. Äkki me kummardame või? No, kui sa näed sinna alla nagu niimoodi. No, aga proovime kummardada. Ühesõnaga, kütusesüsteem on meil selline, et siin on kütusepaak, custom, kellegi eelneva poolt tehtud juba. See tundub mõnus, selle me jätame. Kütusepaagist läheb kütus edasi kütusepumpa. Kütusepump pumpab kütusefiltrisse
kus küljes on ka kütuserõhu regulaator. Ja tagasivoolu meil mootorist ei ole, tagasivool toimubki kohe siin taga. Kütusefilter reguleerib kütuserõhu ära ja üleliigse laseb kohe paaki tagasi ja ette läheb ainult üks toru. Et eest enam tagasi taha ei tule tagasivoolu. Moodne värk. Väga moodne nagu no. Ja siuke ta meil siis ongi. Ma ei oska rohkem midagi öelda, sa võid küsida midagi, äkki ma oskan siin. Tagasilla just panime ka vahepeal alla või? Tagasilla panime ka muidugi ja nagu tagasild on uus sild, enne oli Mosse sild, nüüd on Lada sild. See on poole parem. See on nagu poole parem vähemalt. Siin on LSD ka, teine oli lahtise difriga. See on mingi rollimeeste sild. Ja, see oli juba mingi tuunitud värk, siin juba ketas pidur, värgid-särgid nagu ja mingi äge LSD. Tegime uued kinnitused kõik. Siin mõõtsime ja joonistasime natukene ja lõigati välja ja paar punkti ja küljes. Ja custom kõik nagu selles suhtes. Taga on ka need samad head coiloverid nagu ees. Ja ongi väga sport. Turvakaar on ka küljes. Ennem seda ei olnud. See teeb olukorra turvaliseks, kui selle pilliga kihutada. No, nii. See on väga hea nagu selles suhtes. No. Sa tahaksid selle küll katusega käia? No see kõlaks väga huvitava üritusena. Väga ei tahaks ausalt nagu no. Vaata, Margus on ka seal. No, ta ka nokakas on. Margus läheb autoga sõitma. Vaat, suvi on käes, Margusel ka nokakas peas nagu no. Ta on sponsored by see Liqui Moli, vaata. Mul on kõredi vaja teine teema reisk. Sa pead teile mütsi ära panema peal. Ei, no mis asja nagu vaata mul siin see, ma selles suhtes panen ikka nagu olen teemas. Vastavalt, mis pilli ehitame nagu selle järgi nagu vaatame ka, mis outfit on. Sealt, et nüüd on tegelikult Mobil 1 või? No nüüd on jaa, aga see on veel selle ajastu mootor vaata nagu no selles suhtes. Ega siia enam veel Mobil 1 ei pane. Mis isi? Minu vist ajastu umbes siis vahetuski. No jaa, aga siin on veel Mobil 1 ei ole kirjas vaata nagu no. Need laos lihtsalt vanad korgid mul midagi. Väga hea. No tere, Hendrik! No tere, vaatame, mis Ranel räägib. Badass parts, joo! Tervitab! No vot, eks ole. No nii, räägi, millega meil siin tegemist on. Või mis, seda ütled sina vist mulle. Mis me tegema hakkame? See on Volvo. Volvo 940. Ja siin on BMW M50 mootor. Ma isegi täpselt tea, palju sellel kubatuuri on. Riigi teab või? 2,5 või 2,8 või? 2,8 kindlasti. Ühesõnaga, siin on tehtud sisu, siin on kepsud, kolvid, siin on ühe tummisem kaanetihend. Aga see pole praegu oluline, sellepärast, et me hakkame juhtmestikku hoopis tegema. Põmm, paigas. Juhtmestik kohal. Paneme Emu Classic. Siuke Classic ka ju, siuksele mootorile. Klassikaline valik. Klassikaline valik. Tulevad mingid lisad ka või kuidas meil plaanis on? Midagi erilist ei tule, tuleb kütuserõhu vandur tuleb. Põmm, jaa, Flex Fuel tuleb ka, õigus. Hea point. See hakkab biokütusega sõitma. Aga ühesõnaga Emu Classic on tegelikult täiesti piisav, et see auto normaalselt toimiks ja mingid ütlen niimoodi, et väga piiri peale ajada ei ole mõtet, aga kuna tal nagu nii-öelda liiga palju mõõta ei saa, aga siukese mootori jaoks, jõu jaoks täiesti piisavalt.
Need juhtmed tuleb kõigepealt panna ajupistikusse ja siis järgmiseks hakkame otsima seda, et kas meil on olemas känekajuhtmed ja starterijuhe ja siis juba vaatame, kus kohast me saame süüta ja kus kohast nii-öelda kogu see kerepoolne osa on. Ja kui see on paigas, siis hakkame vaikselt juba juhtmeid laiali vedama, siis hakkab nii-öelda selguma, kuhu mingi asi läheb ja kust kuhu ta tuleb. Aju on juba oma kohal, ma panin pistikus pinnid sisse, juhtmed on nii-öelda ajusse ära ühendatud. Juba tegelikult tein ta läbi tulemüüri ka, aga siis ma avastasin, et see auk on ilmselt natukene väike, et eelmine omanik ongi teinud juba siin natuke eeltööd ja on sinna väikse aukesse jätnud, aga see hästi ei sobi. Ja nüüd me teeme uue augu sinna taha ja toome uuesti tuppa ja siis toome siit natukene rohkem peidu seest, et esiteks on natuke ilusam, teiseks on oluline see, et mahuks meil pärast see juhtmestik auto küljest välja, et seal on suured pistikud, on aju küljes ja releed ja kaitsmed ka võiksid läbi selle augu kuidagi ikkagi välja mahtuda pärast. Ehk et teemegi siia taha uue augu ja olen vahepeal veel võtnud sisselaske kollektori maha ja olen teinud ära selle, et siin on meil originaalis on siin siis kerepistik, mis ühendab auto kere ja mootorit ja siin on siis selle kaudu käib meil starter, siin on salongi armatuuris jahutusvedeliku tembinäit ja muu niisugune, mis siis mootoriga seotud peab olema armatuuris. Siin on ka muuseas, siin on niisugune eriti cool värk, nagu siin on turbo see tulukene, me paneme selle ka põlema kuidagi. Kui puust tuleb, siis turbo läheb põlema, saad aru, muidu siis aru, jah? Ei, see ei tea, töötab turbo või töötab. Vaata, ja siis ühesõnaga toomegi nüüd sealt, kui ma olen siia ära toonud, siis järgmiseks ühesõnaga see punt, mis siin on, need on kõik need, mis otsapidi ajusse lähevad, aga need ei ole ainukesed juhtmed, sest et meil on veel vaja plussid ja massid ja muu selline ka kõik siia ära tuua, ehk et iga anduri kohta, iga mingi aktuaatori või asja kohta on meil üks karv, aga reeglina pistikus nagu neid pinne 2 või 3, ehk et siis on vaja need ka siia veel lisaks juurde panna. No tundub huvitav. No minu meelest on ka täiega huvitav. Et ühesõnaga siit nüüd jagunevadki laiali, siin on meil ajupistik, siit tulevad kõik juhtmed. Siia kanti tuleb meil kuskile ka see kaitsmekarp ja releeblokk. Siit meil on esimene argnemine, tuleb kuus kontroll ja whiteband. Siin ongi, nagu enne ma siis laotsin laiali, et näha enam-vähem kuhu kohta, kus kohast võiks nagu laiali minna. Siit tuleb meil eraldi välja veel siis kere poole ja siin on meil paar rõhuandurit. Ja ühesõnaga siin tuleb edasi kõik mootorile, siin lähevad pihustid, siin on süütepoolid, samamoodi need tulevad siit koos välja, lähevad sinna sisselaskollektori peale. Ja siit tulevad siis sisselaskollektori alla hunnik igasuguseid asju. Siin on meil varjastatud kaabliga bändaandur ja knokisensorid ja nii edasi. Ja ühesõnaga nüüd ongi, et kuna enne oli siis see, et oli meil ainult need pistikud, siis nüüd on siin juures ka mõned juhtmed, mis on siis sensorite massid ja 5 volti nii-öelda andurite toide. Ja siia tulevad otsapidi ka nüüd välja siis plussid kõik meil kokku. Ehk et siin on meil süütepool, siin on meil pihustite pluss ja nii edasi. Ehk et need ongi see, et nüüd on enam-vähem nad peaaegu mõõtu lõigatud, kõik juhtmed on siin enam-vähem nüüd olemas, nüüd ma tõmban nad veel nipparitega enam-vähem viisakalt kokku niimoodi, et tekiks niisugune puu, nagu siin juba on näha. Ja siis paneme ta sisse tagasi ja siis vaatame uuesti, kas on pikkused kõik õiged. Siin on vaja veel igale pihustile eraldi pluss teha, igale süütepoolile ka eraldi pluss ja mass, mis on eraldi veel keremass või mootorimass õigemini, millega ta siis saab arvust, ühesõnaga nendele poolidele on vaja veel lisamassi. Ja ühesõnaga viskame sellisena sisse tagasi ja siis kui lõikame enam-vähem veel, vaatame, kas mõõdud on normaalsed ja siis hakkame tegema kaitsmekarpi. Super! Let's go! Kes see vend on? Rando apruus või? Kontrolli. Rando oli täiesti sillas. Rando tahaks endale autole ka samasugust.
see tuli juba nii kurvalt ka nagu. Hei, Hendriku juhtne osakond. Hei! Mis sa toimetad siin? Kuule, need vaata paneme pistikud nüüd külge. Ühesõnaga laias laastus on nüüd enam-vähem vaata ilusasti on juhtmed ära kaetud. Natukene on veel siit natuke veel teha, aga need juhtmed on nüüd ära kaetud. Kõik on termorüüga. Jah, ei lähe... Ühesõnaga on viisakas. Kaitseb temperatuuri eest. Just, temperatuuri eest, keemia eest. Näeb mõnus välja. Ühesõnaga nüüd on enam-vähem ära kaetud. Mitu korda on see peale maha käinud, siin on tegelikult juba kõik sätitud, mõõdud, värgid ka paika, et ilusasti ta ei oleks liiga pikk. Oleks ilusasti siit jookseb pistikud õigetesse kohtadesse ja nüüd ongi, et paneme pistikud külge ja siis tegelikult võikski olla viimane kord, kui ma seda näpin. Siis läheb pistikutesse ja siis läheb juhtmest külge ja siis läheb käima. Siis käima. Enne võis jäädistada ka. Tahad ideot või? Jaa. Ta tahab Volvo kitti teeb või? Jaa. Võite, miks see nullis on? Mis asi? Ma ise vaatan kogu aeg seda nagu... Vaatad, jah? Hääl on küll siuke nagu peaks olema midagi, aga... Võiks kirja panema, et seda korda teha. Peaks raketibaasi viima remonti auto. Raketibaas oskab sellist asja remonti. Ma ei tea, mul see ei tööta ja see ka ei tööta, vaata. Okei. See on küll jama nagu. See on imelik. Aga see töötab. See on hea hääl. Mis hääl see on? See on alguses kerge surge ja siis on blow-off. Nad koos niimoodi mängivad siukest pilli. Sulle meeldib siuke pilli? Jah. See on minu arust üks ilusamaid hääli üldse. Ma võiks iga päev seda kuulata kogu aeg. Siin on vaja seda Volvo mehe nõksu. Nägid seda? Näe vaata. Näe vaata. See pole üldse ei Volvo mootorigi. Ei ole jaa. Loakad pestud, et on jah. see on ka siin lahti näete täiesti. Imelikud torud. Summuti jookseb jumala valet pidi seal igale poole nagu ette taha ja üldse sumpsi otsas on õhufilter või värk sellega on nagu imelik. Ma ei tea, on jah imelik. Aga ma ei tea, sõidab. Töötab ka. Ja Ketsi tegi ka. Jaa.